ពោសម្បល់សេចក្តីទុកនេះគឺមិនប្រកាន់ចំពោះសង្គមគ្រួសារនេះមិនប្រកាន់ចំពោះសង្គមគ្រួសារនោះមិនប្រកាន់ចំពោះបុគ្គលនេះមិនប្រកាន់ចំពោះបុគ្គលនោះទេកាលបើយើងយកកំណើតកើតមកក្នុងលោកកសន្និវាសនេះកាលណាមានជាតិត្រូវតែមានជារាមានជារាត្រូវតែមានជាធិហើយមានជាធិត្រូវតែមានមរណៈគឺសេចក្តី បៃធ្លីប្រត់ប្រាស់នៃរិះតវិញជាធម្មតាអញ្ចឹងយើងបានយល់អំពីសេចក្ដីទុកនេះថាវាជាសភាវៈពិតដែលយើងគ្រប់គ្នាកិច្ចអត់ផុតរត់អត់រួចហើយគ្មានអ្នកណាចង់ទេខ្ញុំសេចក្ដីទុកនេះអត់មានអ្នកណាចង់ជួបទេយើងក៏មិនចង់ជួបសង្គមគ្រួសារយើងក៏មិនចង់ជួបសង្គមគ្រួសារអ្នកដទៃទៀតក៏គេអត់ចង់ជួបដូចយើងអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែយើងកិច្ចអត់រួចខ្ញុំ ឲ្យតែមានជាតិដឹងតែកិច្ចអត់រួចអញ្ចឹងបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអរិយបុគ្កលព្រះអរហន្តទាំងឡាយលោកកិច្ចអំពីជាតិហ្នឹងកិច្ចអំពីការកើតហ្នឹងព្រោះលោកយល់ថាកើតមកមានការជួបជុំវាមានការប្រត់ប្រាស់ណាកើតមកហើយតែងតែមានការបៃធ្លីទៅវិញជាធម្មតាអញ្ចឹងលោកប្រឹងរត់ប្រឹងកិច្ចអំពីជាតិគឺការកើតហ្នឹង លោកលែងផងសច្ចាប្រាថ្នាចង់បានកើតទៀតហើយខំប្រឹងបដិបត្តិប្រតិបត្តិហាត់ពុតលុតដំអប់រំខ្លួនដើម្បីកិច្ចអំពីជាតិជារៀបជាធិនឹងមរណៈនេះបើតែយើងជាបុត្រជនអត់ទេញាតិញោមខ្លាចណាស់សេចក្តីស្លាប់ខ្លាចណាស់ឈឺខ្លាចណាស់បែកបាក់ប្រត់ប្រាស់នារីតែអត់មានអ្នកណាខ្លាចកើតទេមែនទេញាតិញោម ยอมอดมีแนวนาคลายเกิดซะเอาแต่ตื่นฟื้นบ่นยัวสระดอลวัดดัดทุกบูงสูงเสียจ่าปัตนาเพลิดปองไงปองส่งมาขย่มปองเกิดชีดมกส่งมาบานรูปละมานปะได้ปะได้ประกอบโดยท่อให้ปะบานก้นส่งมาก้นประกอบโดยท่อปองจูบสังคมครัวซาได้ประกอบโดยท่อส่งมาเกิดชีดมกเมียนยศสถานะตัวในตีเมียนเกศลายรอบรอยจ่า ហើយអបថ្នារូបល្អនឹងល្អវិគូទៅនឹងអីខ្ញុំហ៎គូទៅណាក្រប្រាថ្នាជួបជុំជួបប្តីល្អជួបកូនល្អហើយជួបជុំវិគូនឹងអីគូនឹងបែកបាក់អញ្ចឹងយើងរកសេចក្តីសុខក្នុងលោកកសន្និវាសនេះរកអត់ឃើញសុខសេចក្តីសុខពិតរកអត់តាន់ឃើញវានៅតែជួបបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់នារីនៅតែសើចនៅតែយំយំសើចសើចយំយំសើចសើចយំនឹងដឹងប្រមាណរយជាតិអីទេយើងគ្រប់គ្នាហ្នឹង ហើយជួបនឹងប្រត់នេះក៏មិនមែនតែបច្ចុប្បន្ននេះដែរណាញោមណាញោមប្រុសមិនមែនប្រត់តែជាតិនឹងទេយើងមិនដឹងប្រត់មកប្រមាណកន្លែងហើយញាតិញោមពុតបរិស័ទដូចគ្នាដែរហើយកូនប្រុសស្រីទាំងអស់ក៏ដូចគ្នាយើងប្រត់ម្ដាយមិនមែនប្រត់តែជាតិនឹងទេអ្នកម្ដាយប្រត់កូនក៏មិនមែនប្រត់តែជាតិនឹងដែរវិលកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់ប្រៀបហាក់បីដូចជាដីដែលនៅជាប់នឹងកង់អតិ ជាប់វិលជាប់វិលឡើងវិលជាប់វិលឡើងអត្តនារួចក្រៅអំពីកង់អតិនឹងវិលជាប់ទៅនៅកង់អតិនឹងយ៉ាងណាវត្តដាក់នឹងព្រះលោកសំដែងថាអញ្ចឹងវិលកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់ជួបជុំបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់នារីប៉ុន្តែយើងអត់ឃើញសេចក្តីនឹងទុកនឹងសោះមើលអត់ឃើញតែអត់ទៀងសោះមើលឃើញតែទៀងខ្ញុំកណាមតាន់ធ្វើប៉ុនទេបើខ្ញុំកណានៅទឹមខ្សែជាងហាជាង ញាតិញោមខ្លះតែខ្សែជាងមិនតាន់ថាទេអ្នកខ្លះចិត្តហើយដែលគុណកណាដូរនៅមើលមិនតាន់ទៅធ្វើប៉ុនទេចាំមើលដល់80ហើយចាំចូលប៉ុនសេចក្តីស្លាប់មានចាំដល់80ទេណាញាតិញោមអត់ទេនឹងជីវិតយើងវាតិចញោមហេតុអីបានជាអាត្មាតែប្រុសក៏ត្រូវប្រុសរឿងសេចក្តីល្អមានមេត្តាចិត្តដល់គ្នានឹងគ្នាដើរក៏ដោយសម្រាកក៏ដោយសម្រានក៏ដោយធ្វើកិច្ចការនានាក៏ដោយទាំងកាយទាំងវាចាទាំងចិត្តរបស់យើងនឹងត្រូវព្រមដោយសេចក្តីល្អ ព្រោះជីវិតរបស់យើងនេះអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយគ្រប់ខណៈទាំងអស់គ្រប់ពេលទាំងអស់គ្រប់វិនាទីទាំងអស់នាទីណាក៏យើងអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយទៅបានដែរមិនកំណត់ទេប៉ុន្តែអ្នកម្ដាយបែបលោកដឹងមុនយល់តាមកូនចៅប្រុសស្រីថាទេទៅថាម៉ាក់ខ្ញុំកណ្ដាលមុននឹងគាត់ស្លាប់គាត់ផ្ដាំថាឲ្យនិមន្តឲ្យគុណមកទេអញ្ចឹងគាត់ដឹងជីវិតគាត់ដឹងមុនណា ហើយតាមដែលកូនចៅប្រុសស្រីប្រាប់ថាទៅដោយមិនលំបាកទេគាត់ទៅដោយធម៌ណាទៅដោយធម៌
Nẹ miền thó tâu ngọc chẳng nhọc bọ. Tâu tâu lăng tèm đọc. Tại bởi nẹ ọt thó ọt miền sẽ đây lọ nông luôn. Slap đời xa cam nâng viên mà cắt bắt đáy ọt sửu lê. Bọn chỉ nằm mớ nẹ để slap đời xa cam mà cắt bắt đáy ọt sửu lê. Nè, slap đời thao thẹ trong chơ nế cam mà cắt đáy. Slap đời xa lan bốc mà tô bốc nế đời xa cam mà cắt đáy. Slap đời xa kì cắt xâm lắp đời xa cam mà cắt đáy. Slap đời xa kì banh xâm lắp cam mà cắt đáy. Ất sửu lê, cam mà kì dên bà rãn á, slap đời xa ọt cam nâng cứ ọt sửu lê mà. Ất sửu lê. Nè khá lạc môn nâng slap ọt miên để nam mà biết biên dê dê mê. Ất miên để nam mà cắp, ọt miên để nam mà xâm lắp, ọt miên để nam mà bốc tê phân tê. Môn nâng slap nâng ao côn bà bạ xe sập hà sập chnăm. Nâng á. Bà bạ tâu na ọt rùi chư nô chư chư nô chư nhó. Tích tích chỗ bê, tích tích chỗ bê, tích tích chỉ kê nó. Chia chỉ kê nó tông mà thơ mà chanh bị thơ mà gặp bê, chanh bị gặp bê mà bố huyên đấy tiết đấy. À nâng có cam mà kỳ dên mà ra nặng đà. Hay nhôm đăng thần nẹ để chư chá ơn bị tay tạ thơ cam ấy thế đăng đấy. Đăng thần nẹ chư chá ơn là tay tạ thơ cam ấy chồng đăng đấy. Chào, nè. Sát tầm miên hai hết nhôm. Bà bốt xa xa nàn dây bị hai hết nàng khó là. Ất nì dây bìa quay để mơ Ất khơi nè. Bà bốt xa xa nàn dây bị hai hết nàng khó. Nẹ sần xăm hai hết dàng mách khó là trâu tử chênh màu chẳng. Pi bộ pi trâu tử chênh buôn buôn bộ buôn thử tử vầm bay bộ vầm bay thử tử đọc mũi đọc mũi bộ đọc mũi thử tử xam pi bộ xam pi thử tử học buôn học buôn bộ học buôn thử tử chênh mà rồi mày vầm bay vầm. Pi bộ pi thử tử chênh buôn nẹ sần xăm hết dàng mách khó là trâu tử chênh màu chẳng. Đặt cổ bụi đấy phải cá trâu chênh màu chẳng. Nhông đặt đồn ở lâu nít đọc cho nam cối trâu tử chênh lại đồn. Ất miên đặt đồn ở lâu nít đọc cho nam cối chênh là lắc ọt. Đặt đồn chênh đồn. Giang ná nẹ sần xăm hai dần mách phó chênh mòn chân. À lâu nẹ chư chân. Dường dây bị hẹt. Nẹ ả dụ khlây mau bị hẹt ây. Nẹ chư chân mau bị hẹt ây. Nẹ ká ớt mau bay bạc bọt bạc nửa riêng mau bị hẹt ây. Chồng đăng đấy nhóc chồng hả? À chồng. Lâu dây hương nẹ chư chân mấy nhó. Nhồm sấy còn sâu chư đấy. Nè tấu tâu đúng không? Nè. Nè ngài. Chẳng dây nẹ chư chá ơn. Nhiệt nhau ông khát nâu sạp và thoa tê xin án đi miên á. Mà ớt mà rôn nó đang ở miên đúng không nhau. Tích tích tôi chư khá ba nó tích tích cọp bẹt nó tích tích bông viên nó bà cọp bẹt nẹ tê nó đúng không. Nẹ tê nó là liệt cọp bẹt ram rai ớt chìa sọ sọ bay chẳng là nó chan với ớt ban. Nà bà xong những kích vùm sau phát hương cọp bẹt nhau. Mà rôi tăng mà rôi. Pro ớt chẳng hạn là nghế chơi dục lá ngà xịt với chình. Ây kích chá ơn phó. Nà, khôi tử xe sẽ phâu cắt thôi ấy đâu mau khi tầng đọc mau ngôi dục ấy có. À xịt vì chanh can là khá lăng ở dương âm miên ấy đắc đắc tật tất năng tục ọt chân hay nhau. Nâng à, hãy dục lăng nhôm chăm tử sạp sân ô bộ lộ mơ đó. Chăm tử xùm ăn nâu quát bọc bài bận ấy xùm ăn nâu quát nhôm sạp mơ đó. Bởi nhôm xùm ăn nâu khóm cót lọt đó khóm cót cái lưu sục rú kẻ. Rú kẻ nó vừa vừa ọt miên ấy vừa mới là tất nhau. Nâng à, chăm và lâu dừng dây ruông nẹ chư chá ơn, hẹt ấy bà chư chá ơn. Phải xa ma xa mụt, phá ông xa mụtay, ẩm bì kèm, tam hồi phá lõi. Phá ông ẩm bì xa mụtay, ẩm bì bọc côl buôn bụ. Bọc côl mà bụ nó, ká ớt mau chỉ sát khai. Mà bụ tiết, ká ớt mau chỉ mở nụ hai bàn bụ, chỉ bị khổ sẵn. Nè, mà bụ tiết, ká ớt mau chỉ khai. Nè dây bì nẹ ká ớt mau chỉ khai nè. À các sở vệ ha thông là vơi có ớt hao mà hao cho một vệ chân năng nẹ sọc của bông đặt đam có vệ chân năng để cái bông đặt đam chân năng đây là bông đặt cô lương chạy có các sở vệ ha thông là vơi mà hao cho hao cho một vệ chân năng có hay dây bị lô buôn ong này có mau bị băn bạt vinh toàn dây bị cầm này nè mau bị băn bạt vinh cái đau phong nơi phong hot phong có mơ tới thằng ngày để riêng chế ấy lột sợ mai đáp ăn miên đi là ca mơ thôi còn mơ tam cầm lăng thằng ngày ơi tới riêng chế phật chẳng hạn nè chẳng mơ thằng ngày để riêng chết phật đấy mau bị bắn với nòng cái chỗ chán nòng ruộng thò mà cả lầy ruộng thò nồng mùi lắm còn ở chỗ tôi toàn ban chán phong đồng thò mà bị nát lửng miếng bắt ruộng nồng nồng chết còn ao chèn tận nam mà tết nòng nồng ruộng nè nè giấy bị cay đi. Hai ấy ban là các sở vi ha thông là vâng là vơi vừa mình háo vừa mà hơi trâu về chức năng ở chạy tịch ca bây giờ tây tạng con chỉ cạn sỉ cò
chua có bông tật tâm cô chua sai chẳng nhau mà bỏ ai ta thọp chua sai đấy lọ sạch thọp anh nhau bỏ đó là chua đặt kia tâm tăng bị bẩn lâm là hốt đau mau mà tận đọc thằng ai trong ai đặt trên bị năm ở kia si mau đây bỏ đó sát với ở cầm lăng với vừa ca mà bật cả hơi bỏ tôi là thằng ai trong ai bị lên đào đó lên đá còn dòng quạt mà quay cô nó nhau mà quay à nung nó đặt đá bay chỉ lột chỉ con đầy cập đó đấy do bẩn luôn mà chạm với ở bị ngơ ở ngơ tiếp khăng cô nắng do sập bao do ốc do ấy móc có đất cô nâng từng rộp mà nhau nấy à tây tạm bà con bàn ca slap bị bay chụp bàn nâng từ sau tóc nong ảo chơi nửa rộp hái ruồi thoát pin nửa rộp mà ca chỉ phải ruồi bị phải mà ca chỉ tệ để chán ca chỉ khai nâng nấu từ ọt ruồi chiết trong cào nấu từ hào trôn về chân năng chạy tịch nâng cam bìa tây tạm slap toàn đấy bìa tây tạm có thơ ấy mình nè cạn sĩ con nẹp chùa rồi đất cô từng rộp nâng à đó là cao mà bạch cho bọn nâng chỉ tệ để chán cao chỉ cái hao chôn về chân năng chạy tịch luôn này à nếu cái ao chứ mốt tháng cam mà cái dân mà nặng cam nâng về tam song dương chẳng tự đo ná cả tam ao dương đây ọt bạc đây dây bị lô buôn ong để cho nông ruông thơ mò chán này trâu thơ mò mò bị ná là miên bắt chết ruông nâng nẹ tầng buôn nâng cao bìa tây tạng đôi để con phẹt ở đây ấy ca nâu bị khmer khmer tật khuyên cổ ấy đó khuyên cô nè tầng buôn đang đánh khơi cặp róc đánh bỏ đó đánh à nô việc hay với việc đăng tới ná châu nông rôn lọc ấy đó châu nông rôn đăng thơ mạch bán do màu nó nhọc mọt rôn đang chết hãy nòm kia khuyên cô tập lập tập tẹo mình hãy thơm mà đá khuyên cô mẹ ngày nâng màu sân nâng sai màu cả lại nâng tiền đây ở đây ngày nâng màu ô nâng sai tàu ô xây đầm bày miền màu cô gì lạc đồ kia đó là mà tật khói ban tật lọc mà cả lại đào đừng vánh nó khơi nhỉ mà dưỡng cà bìa tật môn á dưỡng nằm khnì đành cặp rọc ấy vì rốt châu rốt nâng về đằng từ ná dưỡng do màu nhọc với bài ọt ấy xìm đằng dằng mà chạy thế nó khơi tật đọ sọc màu nâng chênh cặp rọc nâng về luôn mà sao là sbay chạy chăng thì ọt ấy xìm mà tật ấy nó nông rôn luôn mà cơm sao sbay chạy chăng cao sẽ cái đây là nát tờ rồi chấm này ở vị hãy bật lên về chành tàu ọt sầm lạp nào rồi chấm này ở vị hãy bật lên chành tàu còn tại cam phần năng bàn lốp tàu ọt bài mà tất nọc nông rung thmò bỏ nè nghe cái nhé anh đang vừa xong miền hai chân bàn chành phò mọi chân nè phật sa sanh dây về hai thằng phò chân họ này dây về bọc cô chỉ cái đây kỳ chạp tròn đây tròn trường ô tầm lẹ tật này mù là hai đây bàn kỳ ô tầm lẹ tật này ý bà sầm đai có đôi dương về chẳng ấy nữa trong sầm đai bị hương nẹt chư chở này vậy bộ trong sạp đường này đây dây nẹt chư tràn giờ trong còn nẹt chư tràn ấy rương bốn nạt mà trong lệch ở đấy nông sơn tân là cái đạo miền phải chịu dây rương nẹt chư tràn mù là hai ấy bà dương cao mà bạch bọn này chư tràn bè sầm a sam put bà ông trong trang bà ca sầm đai nhầm pí bà ná nấng ạ tình nì cùng lối cùng biệt biên kề sẽ khá bọt tì muối và ná nó còn biệt biến đấy mệt biệt biến tại dụ chỉ vật đây tầng lâu cài cái nó phòng đài tàu miên mê ta nằm xăng cả hạn nó nồng luôn cả na ọt miên tho sẩn cua sẩn đo à nát tô tôn thế cả ở màu chiết đang chửi trời này mấy bàn tha khoa mê ta là khoa xăng cả hạn chửi trời nhôm bị cha na mớ chờ vài nế để prá tia xa tia xây nẹp bẩm ra nó nồng tiền nẹ khla do con kia mà nâu chỉ muối vay phong toát phong thẹt phong chê phong phải trao phong ăn oi bay kia hộp tiền ngày khla prau kia hay vay đâm toát thẹt nè hay bà prau sắp thiết vay tròn mà ao xì mau prau vay đâm toát thẹt rồi ngay nè ngay bọt phong thau phong ai phong anh đang hơi từ nhà cột từ chiết hai dương sần sâm nắng ban từ nhà cột từ chiết dương trừ tràn rộp tràn mau bị biệt biến lâu cái lâu bị cha lâu chặt bọc kì nè ao kì rong tóc ao kì lồng ba ao kì về tận nia ba chở ban nơi dương cả trâu lồng ba về tận nia chẳng đài toàn đấy nhóm nè chẳng hai để non mà chư cha mau bị dương biệt biến kì và thay chẳng về pẹt con đường nhục dây clac quạt chư chở đang on chặt lô ấy ai đại bọc biệt biến vì nào phóng đấy nè ba chở ban nơi dương ở biệt biến kì men tay à tay tạ mong đăng dương sần sòm cam ấy khla nhận nhóm ương đăng sòm cam ấy khla nè anh ấy dây pi phật sa sna à tay tạ cam ao pa chập ban là cam pa chập ban là cam ao tơ na cột cam à tay tạ ao pa chập ban ao tơ na cột miền này thả mây
miền này tại dương mau ở lâu nít pro ở sài paul bịa tại tắc ao mỏ lâu năng hay dương sần xăm hết ở lâu nít tục nâu khẳng mộc tiền mình khóc vì nhôm thưa ca thôi nhôm bà chai bà khai khai nít pro ở sài khai môn để dương thưa mày nít hay dương thưa ca khai nít sầm ráp chai nâu khai cầu đi nè giang na của phật sasana tây tạ cam ao mà pa chập ban là cam pa chập ban là cam ao tới ở na cốt cầm nhôm sần xăm hết giang mấy pa chập ban nít tới ở na cốt còn nhôm trâu từ tuột pha là giang nục đài toàn đấy nhóm nè chân nẹt chư tra ấn đăng mu là hai đó nè biệt biên kê chân dương miên pi sắc cam mà co non te ấy dương trâu miên mê tài chật đỏ cọt miên sang cả hạ cư sắc đây sần truo sần đỏ đỏ cọt anh nát sờ lan chặt tóc cả con kê cả đôi con dương chào kê cả đôi chào dương không mùi kê cả đôi mùi dương con kê cả đôi con dương mà nốt ca nam miên thoa năng sọc chân thơ mách ở dương miên mê tài chất đó là khnê nửng khnê sầm cua sần đo khnê từ bên từ mót à nắng bán dương ai cho luôn nâu chỉ sọc là khnê bạch cho con này phó hai tơ à na cột thì chiết ọt chư trả ơn phò nãy nhật nhóm ná xong cầm ao chư cột khnê từ mộc tiệt xong ạ nó mô từ nê nà đam bay công chư về ta là dương công biệt biển kề nè atma à, thọp từ sâu cao vật đá cao vị tham tâm bu vị nam cao chiến mà tâm bu mà thọp từ sâu cao vật đá cái pro chạc chạc vị môn ao ta nè na đại chư pet cái lên mớ cái này môn lô từ sâu thọ sẽ đạp ai tầm liêm tầm loạn nó là lâu lên trong miền này nhom pro nộp nộp pin lên trong miền ao mày ao chư mình thì môn lô cái sâu thọ sẽ đạp tới tao do ở cha yoki một trăm một đòn ngay về tư diện trẻ tự mình là khóc nỉ ngay khla hạt ma cặp bông ta sâu thoa chẳng nẹt chừng ngư nâng nhông co lướt tay lướt chương lao chừng ngang chừng ngang sai lao ta chui nhông phong chui nhông phong cặp bát và thao trở nát cặp bông ta mập chung trong mấy cặp nhông lời hai câu chào ơi chui anh phong cặp bát và thao trở nát đó hay dương nâng nâng dương mưa ắt khơi cặp bát và thao ấy sao mấy bà quạt sai ta cặp bát và thao trở nát mà chui anh phong thì cặp anh ở lời hai nè nâng pê đại riệp nằng slap dây nhẹ mấy nhóc nhẹ hỏi nó đồ ọt lưu sâu bột thang sao mấy lưu sâu ấy nhóm nè dây nhẹ ôi ta chạm bấp nhẹ ở ta nó ta chạm bấp nhẹ ở dây nó ai tổ xu nè pê này na khơi vào đầu dây ở ta là ấy. Nè dây bị nẹt khla sâu cặp bông là sâu thoi chẳng còn lược đầy lược trường sài lần lược đầy lược trường sài lần chui nhom phong cặp bắt và thao chờ nè à nắng đẹp tham à xa bị chẹt thầy dương cột khnề riệp đằng sáp cái ao khơi nha cột khnề từng ao nhôm chờ năm mưa pê để đo ngay nắng nhôm chờ năm pịa để con phẹt đầy tục thà pê để dương đo ngay nắng vừa công đã đo lại tằng nhôm tằng là tham à công đã đo lại ao tại kia nắng tằng lọp tằng vinh cái xa cái sài ở dương khơi xa bờ mà smile nâng nhôm chắc cái xe ở hai vị return và lọc hàng cao màu xa đau mà bình chẳng dạng ná chỉ vật dương riêng nâng đáy cháu kì xa ở dương khơi chẳng đà chẳng nẹ chữ ngư nâng riêng nâng đáy cháu quạt xe ta có bắt bà thao cháu nạ miền này thả cam na mũi để quạt lọc thư nẹ đỏ tây kì ọt băng tài khuôn quạt bằng toàn ấy chẳng riêng nâng đáy cháu kì ọt quạt khơi quạt thầy khai nâng cam để quạt bàn sẵn xòm hờ kê nỉ mất ở dương khơi như riêng đại cho nó kê nỉ mất ở dương khơi nha cầm nỉ mất nó kê nỉ mất ở dương khơi nha nở ở quấy để dương bàn thử bảo sân chỉ tăng vì khmer là hốt chất nâng đại cho nên dương ọt đài lùi ọt đài chọc ọt đài plon ọt đài cấp kênh của quanh chân nên nê chê phải cháu đi thơm mẹ nẹ đợt tây sần xăm tay sạch đây là ó hai cả thân hai ông ca thư bon chung và chai buôn chun mà đai chun ở phục sần xăm sạch đây là ó sạch thó chăng nấc khơi từ đường là o riệp sạp tới chuồn cá là nhâm tiệt sợ bay chết là nhâm nâng sạch đây là o để luôn ai bàn thôi mà ọt miền sài ọt miền lược tay thay pui nâng đường ai xong chăng đó là dương sạch tệ dương đấy dương rồi lắc khơi cam mà để mất kia để mất ở dương khơi dương khơi tay sạch đây là o sạch tệ bò dương nâng tao dọc nâu sạch đây là o chọt tệ liêm và đệ sàn thị cho bác chỉ từ lại là o hãy bờ cam mà để mất kia để mất ở dương khơi khơi từ đường là cọ riệp nâng tay cho sạch tệ nâng tao nâu từng vừa ạc rõ chọt tệ và để sẵn thị ở tàu cái lành là ọ tê ta nấy nhóm rõ nâng chẳng nè nâng chẳng chẳng có bây sẵn xong sạch đây là ọ hay ọt miên âm mà tạ tê nâng nhóm ná ọt âm mà tạ tê nâng ngay ọt âm mà tạ tê nè hay thân ạ đặc nôm là ọ chẳng đôi chì Adam bần đệt mong rật thi ấy ạ thma thật sao vì vi rạc thiếp bọc
Nè, dừng dây tình nét ban sủng cướp phải giao phải chia phôi rót nông niêm chỉ nét đắc nam nông niêm chỉ nét miền trọ ca bởi dương sần xăm sẽ đây là o chẳng na nhổ p để dương slap tông mà roi cho nam được pi roi cho nam tiệt dương bắt băng tề ru cài thế tai ảo quấy để nâu đọt cho nông cả ao đường chặt câu chào dương chỉ non cào ở tia ho ta quát thương mình pi pet ơi mà cả lai nẹt sọc nẹt phôm nâng bị chấm á chấm thập pet nâng pet bằng ai đầm co còn lục chìm tiêu co lục chìm tiêu co chăng chmo nâng kề này dây to kề này rọp rồi chìm non slap tề ru cay tề kề chmo kết tề vô biển nở ai đôi ai đầm mong được thí tham thọp từ sao cọt chui càng nghe bị chia porat đại cây cọ ban chân chân rọp rồi cua sa còn tại cọt bậc cao càng nghe ở bộ cọt thử nè sầm cướp sầm đọc đó là bị chia porat nẹt cọ hay ngày mùi nó thua sạp và sạc bọc quạt bàn quạt này gì nẹ bò rầm miến cái sầm phía quạt sầm phía rương ọc nha mà nẹ nó đại quạt kịp sầm quạt do đây phải chia phô rạt hay ai đâm bình đất mong là thế quạt này gì quạt tha bào xanh chỉ nhông chỉ quạt nó vinh còn tha lại đó đây nâng đây phải chia phô rạt tôi chỉ đây nhông cả đó bào phải chia phô rạt nâu lơ đây nâng ai nhông sọc chặt ở đây nâng cả quạt cho quạt tha còng tha lái năng đây bằng phải chia porat xong bay tận đây quạt cả đói bờ xanh chia phải chia porat mà nấu ấy không sọc chặt ao tiền nếp ba là tham ayol pi sơn đan bằng mình nổ tha dương cầm ro nâng ro đây thanh đặc non để miên sơn đan chậm cầm ro nâng ro đây nè lâu dương dây về đường thoa dương này vinh còn một châu lấy này phen chay dương dây đường thoa dương này ban là năng đây bắt đọt non cầm nát nhiệt nhom ai sầm sầm sạch đây là sơn xong sẽ đây là sẽ đây là nâng việc cao nông sản đàn chết bao dương cục nền nâng chân bàn chìa thơm á không prăng nè không prăng thơm mấy sơn xong sẽ đây là bàn chìa ở đọc chọc nó không cao đuông chất nẹ chân non cầu tốt bây chìa thơm á sẽ cốt tàu ọc mở rôi rưu pi rôi chân năm tầm mộc tiết còn nâu miên chmô hả thơm á kì chạm đây nè ngay sơn xong lôi bàn mà mơn pi mơn ấy là thơm á ọt miên cho tờ chai nà tê cho tờ thua cam bởi thi mà đón nè cầm thi ập rung bộ toàn đất bộ nhiên tham nhân tư và tâm thơ cầm thi chui chôn rong cro để sai chừng ngư ed ngày môn ấy chết pi mơn này bảo thần xong mà tham chiếng ban phải chạy phần năng do tự vơ mà xa chân tâm xong tiết thôi sao mấy vơ mà xa tiết từ nè phần này cô làm non thông bằng phát từ mộc nó mà nâng chân vơ mình tiếp bẹt mùi nơi cả lại na để đắt sợi dao để ọt nó cứ chân vơ năng nè chẳng sẽ cái đây là o nâng dương tâu sẩn xóm mọi bàn chả ơn pro phê để dương tâu dương ọt mên do ấy tâu bàn xóm trọp sẩm bắt tè sẩm bay sài sẩm ca kê à co để dương khom prang rô si li sai như đây bôn xóm lươi cạp rạc ca tăng bị khmênh là hốt đo dương tà lọp tà vinh ọt mên do ấy tâu bàn xóm sẩm bay tay cầu quân nơi chọp nâng cửa chịa của dương do tâu ọt mà ai chẳng ai bàn chìm miên tùm liêm tùm lọp nhô mà chá dô khí phê đài riệp nâng bầu chia xóm bé đại liêng chấm ác sập ấy nắng quạt do chiên mà vốn ở con trâu do ta đặt trong mọt sọc hay nè khá quạt vô lọt toán có thạc đặt ai mà đai ai ở bốc bọc quạt do ta chạy tạm lâu rồi bạc tọt lâu tại thiết bất ọt rồi nhô mà cha đặt nắng quạt đạo dương bị cha na ở dương cục niên đã nâu rốt nắng bị cha na thạc công tha lao ít đòn lôi nọc nông hào bào công tha lai đo tập tia để nâu tập mu chụp tia công tha lai trop sầm bát nâu tập nia kia xong bay tại trop để đặt đo không mót hơi còn nâu để do tàu ọt bà nay còn đặt cho ở dương nặng đâu rồi nâng cất vì cha ná cất vì cha ná phần dương mơ ọt khơi nhà nâng sao mơ ọt khơi sập hiu vẹt lơ lô nay chỉ tục sao mơ ọt khơi nhà này chăng tục hàng ở nát ta sao mơ ọt khơi nhà ọt tiền sao chất sắp bẹt sắp hai bởi chà chà nâu nông bình phong chất sắp hai nâu khắp bia ba bòn là lời thế nhau còn dây khắc thế nào mình dây tầng ốc thế còn dây khắc nè sắp bài nà lịch sẽ cái đây sắp sắp bài nà nè sắp bài nà lịch ạ này chăng lịch tộc hàng lịch ở nạ ta hai lịch thà để luôn ban cầm nào ớt mộc chìa mà nông bạch cho bọn ni à sai đời sao sẽ cái đây là o để dương ban sẵn xong bia tay tạm màu hai bờ à lâu nay dương ban một mà nút đời xa bon của sao bị ở tây tắc hai bờ dương ở ban sầm sầm sẽ đây là o phải chờ bon đi sầm khâm ta từ một tiên dương ban một mà nút tiên thế ở thế nhiệt nhau ở thế ở miền nào vậy để ăn mà tạ tê hai đây bàn man dây thành trắng
Samai daem mien na nhom mien ne ot chua sak dai slap ne kla ot chua man po chach chach kla got chua ta anh du mon toan dol pel ta 70 80 anh mai anh slap 120 nok nhom kon got bae bae 130 kom dang dai ve che nhom man po nang hai ot chua ta slap chanh khmeing phong nhom athma tlot ta te sap ma kalaing na neu ta kaeu te pe yok maung 8 yok te hai ke bou chia pa da sap ka pong te cheh phleung peing ka mom nang ke chap daam te ha tế và đa nắng sập từ miền cồn mà chạp quân nó về tâm mà dụng buồn phải làm cho nắm vì dung nó dung dung nó dung vì ớt đăng tài dạng sai dạng mấy tất bắt đầu vì dung nó dung thật thẹn đầy và phong là tế nó dung thật thẹn đầy hãy đòi dung mà đai nông đăng ban ấy luôn từ do nông câu ban mà chỉ nắt giờ mà vì nhắm về chụp dùng hay score nông câu đấy nhóm thò đấy nè nè ngay câu mà sao đã score hay chạm đại lơ sạc chê nhớ à nóng ấy đó. Ban nung năng mà đông giờ mà đào về nhám về chụp dùng đó là hai ạ khmer tiệt đợt tây tiết nó có bài nắng vừa mà xong nung mà nông xí đây đó xong xí à môi chạp bon nắng vừa ở xí à nhặt ở xí à nô việc khăn tư ta chả mơ rồi ơi anh ngóp rồi ban nung xí rồi nhặt ở anh xí chả mơ ông anh ngóp với anh nhặt ở xí đây sạp toàn đấy nhóm chẳng dây tại cha mình chưa ta luôn anh slap tại không anh toàn đằng cái đấy vì chưa ta với mốc ta đằng ngõ mà đai với mốc ta đằng slap nên mau bị vô thọ bất thọ và cắt thạc nhom cái đấy mà đai ở bọc nhom cái đấy tàu mốc ta đằng slap đôi khi đằng ngõ chẳng dừng mơ khơi anh à, này chẳng tộc hàng anh à, ta mơ khơi ta ở tiếng miền tây âm mà ta tộc bay chỉ nẹn nô và cai à cung ôm am xong giang mạch cái đó sao mai bèn biên nẹn ở chưa đó nhỉ miền Priem mà nẹt nó quạt bậc cai na, nằm bậc quạt nó bậc cai, đào chạo viên tiệt, chỉ môi nẹt là tây xây xây tiệt, thong diêm quạt môi nó nằm pin thong diêm nhom, nằm pin thong diêm được không? Ấy quạt đào cắt tam một tia chăng ạ, phải lầm láng cái quạt đào cắt tam một đào cắt bị tia bậc quạt nó bịa xòm bậc quạt nó đào mà phun chăng ạ, đào chồng phun mấy quạt tập lập mà bình, đào chia ba chục ngư. Hãy đầm bay đăng thà nhôm chứ còn là đào cắt một tép và thà nhôm chứ có bao năm con ông thằng diêm bà quạt đang xài lăng thà lục cru tép nên miền nẹt chứ có bao châu tờ xua kê tờ nẹt miền nẹt chứ có bao thế tờ miền nè tàu một tiết miền cái chứ bố năm con ông thằng diêm xài lăng thà lục cru miền nẹt chứ bố nẹt na chứ ấy thà năm đang xài lăng nè vừa bà cài chân nè nhôm nè nhôm chứ có bao năm con ông thằng diêm xài lăng thà chứ có bao nhôm chọc bố nam con ông thầm dương sài thì chọc bố vô mà crop đã tóc bạc chân quạt bậc cai hàng năm môn là công ôm am chân ấy bàn quạt ớt chưa bon chưa bạc chưa con chưa tổ ấy xong ớt chưa thả miên thì cây sạp quạt thà nhôm chắc tóc đã tật nam mà crop khmer mà quên nhá này chân đó là chân ngày mỗi đá tật đó bẹ chua bẹ rồi hòn này chua bẹ rồi hòn Prahan tầm mơ prim, lưu sâu tầm prim, lập bay rừng tầm bay kai na. Cho chót cho kai tiết, at chay lược đại sập bay, anh yay mơ prahan. Nang ai, kyum bay kai men nung hai. Tanam bay kyum nê bay tay chu kabal sài, tay chu kabal bát chung ma. Prahan lục tay chung mơ prim ro, tanam nak mong ngọt mọi tay kut makrom. Prahan sùa tầm mơ prim ro, tanam nak mong ngọt mọi tay kut makrom. Đó là hai cỏ là tia tham năm đó tham nông thằng diêm lo ta cái tia sậy giờ chư khá ba sậy ta chư khá ba chọc búa sậy ta chọc búa nè vần mốc sậy ta vần mốc đó bây giờ hân xua tham cầm oi ngóp ăn miên pina sậy sò ngập chất mà thằng diêm nhộng vừa ăn miên tham na để đắc tu oi vừa slap nó này nhộng vừa ăn miên chẳng bà mà bị chẹt thà sẽ cây slap miên cục khné tại mốt đường dương slap dương trâu sầm sầm sẽ cây lo nó ngồi bàn chờ sơn xăm sẽ đầy lõn nó ngoài bàn trời nè rương chặt ắt miên đã na được chìa bàn cột prán tay miên chỉ thầm mà đá tuột lông ông vó sâu dạng ná có ắt làm sai chìa bằng bàn rương chư ắt rương rụp sọc màu mơn sáng xa bà đáu đôi lường phân hộ chư tôi chư thông bà đông bằng bộ khách xóm cần tốt xa đầy riêng bèl slap chỉ bèl ọc cầm và sạch bèl nôm chỉ vất chạ cài giá cái đầy slap ắt miên này trâu cá tay mạch chỗ miên mình dồn
My own chow play propon. Song sa drop pon plop can can't it is a line pain the young con crown at the polkai prop prat. Net a crop net law, net sock mouth, net pride, net clown, net crop, sot sot time mean come cheap and talk of not jay jabs now. Kay come not high, down high up, yom, yoms and some band up here, you proud up here, jump band at the mat a patch of bunny, be monjuns and some band jets up here, you clay patch of bunny. Dương trâu sần sâm sẽ đầy lo phải cho bọn này ở bàn trơn tổng mốc tiết cầm ai bàn thầm chặt sắp ở bàn cao sắp rưu mà rồi toàn đấy nhóm nè đô dương sần sâm trọm chẳng sẽ đầy lo nè sần sâm bị tách tới trơn tách mà đong sần sâm ai sẽ đầy lo nâng thơm thơm lọp bởi chị ơi dương mình chăm bách tàu vót cỏ bán nè sẽ đầy lo nâng dương chùm ra nó rươi rươi ta mà dạ thuê tầng bay nè nâu cả lai na có bọn cửa xoay ai chùm ra nâu cả lai na có sạc đầy lọ nâng ai chùm ra nâu tập tiết bạch tư vót có sạc đầy lọ nâng ai cần đây tam để dạ cây ná phâu cây dự thuyên và chay thuyên mà nô thuyên phâu tầng bay nâng chùm ra bọn cửa xoay chỉ nách trên này rọn cực bê nâu cả lai na có ai cần bọn bàn ta còn ai tờ cây dương nâng vừa lua chọc loan cập kênh và quanh đi nẹ đợt tấy cây nâng bọn mùi bạc à mọt nê công chi và chào đi thamay phút phô bao bạc nhô nhông nẹ đợt tấy mọt bọn mùi tiệt bạc ai chết nên mình cho cùng nông công cua là khiết nè là tới chặt bọn mùi tiệt bạc nơi tàn nập tét có ai cợt bọn bàn tay ai cợt sực đây lo bàn tay chẳng không prang sần sâm sực đây lo bàn trào ăn phục nì ai thằng ngày nít dương khiết bài trả chẳng ai nè mà đai chỉ ti sần lánh nè mà đai chỉ ti cổ rốt bọc dương phân tay nâu lô cổ bốc chỉ ti sạc ra nè mà đai khiết hái tay nâu lô cổ bốc chẳng qua bay thân nặng non bom bay thay ra xa lục ở bốc bỏ và là con cháu bay sạch là thay toán mà bom mình thay toán mình lục ở bốc thoát là mắng mới nhậu bỏ nè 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 vợ thay toán mưa từ dây ta nào sao là sao bay sao ngổ pin của prăng ai con cháu hôm sau giờ chặt tục đã tới bọc ba lò ngay ban ấy ca bị nâu cro nâu can sạ từ quạt ca nâu sần xóm sạc đây là o ca nâu prot từ bát mà đai ở bốc ca nâu squal nhiệt squal chạc squal tùng tại đó là miền dọc sạc tận nặng tuôn này ti trọp sầm mắt nhiệt cả lên scroll mà đai ở bốc cả lên scroll chạm tung cả lên scroll vọt cả lên scroll đăng tập đi sập bài ca cài rì rì lô cả thò về bằng mộc khơi tra ơn chẳng rõ ngày này chẳng sôm còn miền trọp hai vùng quê trâu miền trọp miền sầm mắt tập thể dồn khơi trâu chỉnh châm mà đai chỉnh châm một bốc tập bát nhiệt mặt chật khang nâng không prăng sần xăm sạc đây là oi bàn tra ơn cục kia nhiệt nhóm xong ạ nó mô tình